Naminaw kas timos anak. Paminawan timos anak. Paminawan timos anak. Nabuntagan ang timos anak. Paminawan timos. Nabuntagan ang timos no. Dapat inaron anak, dili na sila mutingog anak. Kay kuan naman anak, init naman anak. Pero nagihapoy nagtingog anak. Nagtuo siguro ng timosa anak, ug ngit-ngit pa anak. Paminawa anak. Bless mama usa be. Tigid pirmi, dig kalimtan mag-bless. Bless mama. Taga Santo iho ko, taga Santo anak. Taga Santo. Taga Santo anak ko, taga Santo anak. Paminawan timos. Oh. Hala. Hastang langgam anak, nagduwa-duwa sa atop anak. Paminawa. Oh. Timos ron anak. Paminawa anak. Timos lagi ron anak. Hala ka anak, ang timos anak. Wa pa ba yan, musud na ron taod-taod diri sa tindahan anak ang timos. Musud na tindahan ron taod-taod. Ari man na diri mapasilong ang timos sa tindahan anak. Tinuod na anak oy. Ari gina diri pasilong anak ang timos anak sa tindahan anak. Paminawag maayo anak. Mag-say good morning usa kas imong viewers. Say good morning, PB Papi. Say good morning. Say good morning. Usa maminos timos. Say good morning. Pinangga gini mo anak. Oy, kiss mama. Kiss. Wala di pahikap. Di man ni pahikap ni mama. Dili palitag chicken. Di ni palitag chicken ni Mama Lisa. Di man pahikap. Nganon di man ipahikap ang bibi ko. Di palitag chicken. Kasabot ang iho. Di gini mapalitag chicken kay di mo tanaw ni mama. Dili mo tanaw ni mama ang iho ni mama. Di palitag chicken. Di palitag chicken ang iho. Paminawang langgam anak. Nagsige gihapog duwa sa atop anak. Hala anak, usarod anak. Nagiusig anak. Paminawa anak. Hala anak. Nagiusig anak. Kisa karon anak. Paminawag maayo anak. Paminawag maayo. Naa anak, paminawa anak. Hala anak. Si Lula ni mo anak nangatsi anak. Paminawa. Ayan po guys, pinakikinggan po ni Papi guys. Mayroong aso na tumatahol sa labas. Yan si Papi, alerto na mga palangga. Nawa naman itahol anak. Si Lula noon ni mo ni Puli anak, nangatsi anak. Si Lula Tiring ni mo anak ba, nangatsi bitaw anak. Hala, gipaka ang pultahan sa ilang ati Charina ni mo anak. Gibundak anak. Gibundak bitaw ang pultahan anak. Nakapamati ka anak. Hala, nangatsi na sa di mong lola anak. Anak, papi. Artistahon gini bata. Thank you for watching mga palangga ko. Have a nice day ahead. Have a nice day to all of us. God bless us all guys.